Шупашкарта пурӑнакан 29 ҫулти Анастасия Портнова «Успеть увидеть» проекта хутшӑннӑ. Вӑл ҫавӑн пекех документлӑ фильмра та ӳкерӗннӗ. Ҫак ыркӑмӑллӑх акци тӗрлӗ регионти куҫ япӑх куракан ҫынсене пӗрлештернӗ. Анастасийӑн ӗмӗчӗсене кам пурнӑҫлама пулӑшни ҫинчен пирӗн сюжетра. Анастасия мӗн ҫуралнӑранпах япӑх курать. Унӑн куҫ вичкӗнлӗхне республикӑри клиника офтальмологи больницинче сӑнасах тӑраҫҫӗ. Анастасия вӑл ҫутӑпа тӗттӗме курать паллах, ҫапах та питӗ-питӗ лайӑх курма пултараймасть. Вӗтӗ япаласене, пӗчӗк япаласене курма пултараймасть. Унсӑр пуҫне ачаранах пырать, майпен-майпен чакса пырать куҫ вичкӗнлӗхӗ. Ҫакӑ, паллах ӗнтӗ, ӑна нумай ӗҫсене тума чӑрмантарать. Тӗп тухтӑр Дмитрий Арсютов та яланах хӗре пулӑшма хатӗр. Вӗсем тухтӑрпа пациент пек мар, юлташсем пек калаҫаҫҫӗ. Пӗлтӗр Дмитрий Геннадьевич Анастасийӑна Раҫҫейре иртекен пӗр пысӑк проекта хутшӑнма сӗннӗ. Вӑл мӗнпур регионти куҫӗ япӑх куракан ҫынсене пӗрлештернӗ. Хӗре Раҫҫейри тӑватӑ регионтан, Байкалтан, Камчаткӑран, Сочирен тата Крымран пӗрне суйласа илме сӗннӗ. Настя кӑнтӑра кайма кӑмӑл тунӑ. Пӗлтӗр пирӗн клиника, республикӑри клиникӑллӑ офтальмологи больници «Успеть и видеть» проекта хутшӑнчӗ. Ҫак проекта хутшӑнма эпир пирӗн клиникӑра сипленекен Анастасия Портнова пациента суйларӑмӑр. Вӑл ҫамрӑк пациент, ҫапах та унӑн ачаранах пыракан куҫ чирӗ пур. Ҫавна пула ун куҫ вичкӗнлӗхӗ начар. Ҫак проект пулӑшнипе Анастасия Портнова пӗлтӗр Крыма кайса килчӗ. Ҫакӑ вӑл ӑна питӗ пулӑшрӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна ҫултан ҫул хамӑр клиникӑра сиплетпӗр паллах. Тӗрлӗ-тӗрлӗ эмелпе. Ҫапах та ҫак Крыма кайса килни унӑн кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ питӗ. Ҫакӑ вара чире чарӑнма пулӑшать пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пурнӑҫ илемле курать, хӑй малалла аталанма тӑрӑшать. Ҫакӑ вара вӑл уншӑн питӗ усӑллӑ, чире чарма та чӑнах та питӗ пулӑшать. Анастасия хӑйӗн ҫулҫӳревӗ пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа кӑтартма хатӗр. Вӑл Крымра дельфинсемпе пӗрле ишнӗ. Мотобайкпа сехетре 190 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ярӑннӑ. Парапланпа тӳпене ҫӗкленнӗ. Сӑмах май, ҫавӑн пек ҫулҫӳревре унӑн куҫӗсем те кӑшт лайӑхрах курма пуҫланине палӑртать хӗр. Кафере ларнӑ чухне вӑл амӑшне хӑй мӗн курнине каласа кӑтартнӑ. Стена ҫинче ҫакӑнса тӑракан картина витӗр курӑнакан стакансем пӗтӗмпех тӗрӗс сӑнланӑ. Анчах та шел пулин те ку вӑхӑтлӑх кӑна пулнӑ. Настя проекта хутшӑнма май панишӗн тухтӑрсене тав тӑвать. Пурнӑҫ илемне ҫапла туллин туйса илме пултарнишӗн хавхаланать хӗр. Дмитрий Арсютова хӑй ӑсталанӑ ӳкерчӗк парнелерӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, куҫ курманни уншӑн тахҫанах чӑрмав пулма пӑрахнӑ. Настя аслӑ пӗлӳ илнӗ, акӑлчанла тата французла кӗнекесем вулама юратать. Унӑн савнӑ ҫынни те пур. Май пулсан кун йышши проектсене татах та хутшӑнӑп-ха, тет Настя. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.